Achuqalla markanxa kunaymani achuwinakawa acht'ayataraki. Markachirinakax khitinakatixa, khitinakatixa yapumpixa jakasipkixa mayipxarakiwa mercados aljañanaka utjañapa Altupata markan ukhamaraki La Paz markansa. Municipio de Achocalla, thaya, uka kikipa qhirwa markanakanirakiwa. Juk'at juk'atxa waliwa phuqhantataskaraki, kunatixa markachirinakawa wali jakantirixa purintxapxaraki. Ukatjamawa yaqhipa uraqinakaxa wali jisk'thapiskaraki. Achuqalla ecológica, achuyiri markatwa uñt'ataraki. Hortalizas y kunaymani ch'uxña manq'añanakasa wali acht'ayatarakiwa. Parte por parte, llaxipxa, o sea, zanahoria, lechuga, papa, haba, cebolla, ukhama. Intercalapxaraktu. Ni mayakxa, porque mercador mistañapaxa, taqikuna mistañapaxa, o especialmente aka Achuqallatxa mantienes La Paz y al Alto. Ukatxa, uma tuqiruwa ch'amanchäwinakaxa munataraki, sistemas de riegos lurt'ayañatakixa. Umax waliwa munataraki qarpt'añatakixa achuwinakxa, sasaw arst'aniwayaraki Hilario Quispe yapuchiri jilataxa. Es que umatjamay, uma janix abastecipkitutix. Janikiw utjkiti, quincenalak a veces qarpapxta. A veces un mes. Maysa tuqitxa, jach'a mercados aljasiñanakawa munataraki, aljasiri markachirinakatakixa, sasaw arst'aniwayaraki Gonzalo Mamani, presidente de Consejo irpirixa.